Cosas que hemos descubierto últimamente de la relación entre el TDAH y el bruxismo del sueño. Resulta que en el TDAH hay definitivamente una disminución de la melatonina per se, es decir, hay un déficit de melatonina que se relaciona directamente con el TDAH. Eso hace que aumente la latencia del sueño, es decir, el tiempo que pasa entre el momento que nos vamos a la cama y nos quedamos dormidos, y adicionalmente también disminuye la inducción del sueño, hace que haya un sueño más corto, y todo esto predispone a alterar la arquitectura del sueño y a que sucedan eventos de bruxismo y mayor número de microdespertares. Pero por otro lado, ese aumento de microdespertares, incluso en niños que no tienen TDAH de base, hace que haya un sueño no reparador y que aumenten los síntomas de inatención y de hiperactividad en los niños. Entonces, esta es una manera en que tenemos que diferenciar muy bien si estamos ante un caso de TDAH que puede tener bruxismo asociado o síntomas de bruxismo que pueden inducir síntomas de TDAH. Mucho ojo, porque aquí hay un elemento que puede confundirnos y que tenemos que saberlo dilucidar súper bien.